Yuav tau koj tswv xyoo mas rov ntsib koj dua. Lus Koj hu lus thiab na. Nas mo, tom no qub poob tom no twb nrhiav hab yog ntxham qaum ntuj los yog dab tsi no mas tsis. Kuv tab tom nrhiav Hmoob tej ntxhais hu ua nkauj ntxawm no tiag. Nas mo kuv pom tus tus dab paug tom los no ntshai, ntxhais nkauj ntxawm poob tom no rag. No yog. Yog ib su nrhiav os. Nrhiav cas no? Nrhiav qhov tsuas tas tsis pom tsis pom qab nrhiav tiag. Pom poob kiag lawm no na. Pom poob kiag saum no, tsis paub ua poob kiag sab tom no yog. Poob kiag saum rooj zeb koj xwb ntag. Poob saum no. Poob kiag poob saum los mas poob sab tom no tes sab roob sab nrad. Nce kiag no saum. Nce saum. Ub, nce tsis tau. Nce kiag xwb. Ub, nce tsis tau. Nce kiag, nce kiag. Ub, nce tau. Poob. Koj nce, koj nce, kuv poob sab nrad, kuv nkag no mus sab nrad. Koj nce, koj nce, kuv nkag lawm. Nkag no. Ntxawm, ntxawm, koj nyob twg? Nrad muaj tsov, tsov ntxawm zais no. Qhov tsua nrad, ntshai ntxawm nkag qhov tsua no. Pom, nkag qhov tsua. Kuv pom poob kiag los saum qhov no na tsis tau. Yog na, kuv pom poob kiag los saum roob zeb no ho. Pom poob kiag los no sab no no, poob kiag ncaj qhov tsua loj. Ncaj saum tib tug saum no ne, tej no ne. Kuv pom poob saum ces ntoo no. Kuv neb tim no kuv pom poob ntsis ntoo no. Tej qhov zeb dhau pem daws muaj tsov, tsov muab zais. Ua li tus ntxawm no poob los twg yog tsov poob ntxoog muab zais, poob hau tsis tau. Ntshai yuav tuaj pw no zog. Tsis tau ib pw ib hmo no. Kom ntxawm qw qw mam mus nrhiav. Dau tus laj, ntxawm poob hauv qhov tsua hauv tiag. Yog na? Yog. Xov sob. Ntshai ntshai ib hnub tag no tsis tau li. Poob hauv tod, tsis poob. Poob qhov no. Tiag yog. Koj nqes sob. Nqes tas. Ntxawm nqes los ntshai los los no poob tas nrad. Tias los los plaub no tias ne. Poob kiag no ib tsawg no tas tas nrad. Los ntshai thiab koj nqes sob sob. Ntxawm poob siab npaum no tuag thiab, nqaij los los tej no ntshai los tej no es. Txhob tsis tuag coj poj niam lawm. Kav liam os. Poob hauv ces xiam hoob khab os. Mus kiag, kiag sob. Mus tsis tau kav liam. Tsis yuav los? Tsis yuav. Ntxawm poob toj toj pom hauv ces txawm ho muab tau los los ntxawm xiam hoob khab. Yog li tsis yuav yog. Nti hnub no tsis tau ces mus tsev. Mus tsev. Nrhiav hnub tas tsaus ntuj, mus tsev.